Ini Empok ngapain, Pok? Hah? Ya Allah, saya ketinggalan pisan dah ah. Genjer bang agak dapat ah. Lah gitu. Abang mau tega. Deh, saya juga mau nyari Empok duluan yang nedak. Sedih banget bang. Hah? Kaki jadi pakai di center apa? Enggak, ya makanya saya mah yang begitu yang blopot-blopot yang resep. Ayo. Ayo. Ya elah. Lah saya udah terdagar-dagar, Empok datang dari jam berapa ini? Jam 5 tadi. Jam Bang. 5? Iya, belum saya kopiin lah. Ya elah, deh. Ayo. Iya. Megang kambing. Het deh. Tadi ada kambing lucu. Apa bang ini bang? Udah dari situ udah pada nyeblok dah. Anu udah cabut tuh. Ah? Anu bang bisa diceblok cabut susah bang. Ya elah, nanti saya bantuin. Udah tahu, udah tahu. Udah tahu apa lu belum lihat? Udah turun lagi dah. Udah dari tadi. Hah? Dari jam berapa? Udah dari subuh. Club. Kayak apa? Tuh makhluknya turun tuh. Inilah rembusa dari rembusa orang tua zaman dulu. Rembusa yang tinggal ada di tengah hutan. Tuh, hidupnya juga sedikit kali makanannya kayak anjing, kayak kebo. Kayak anjing ya. Aku mau malu dia kemarin yang punya radio. Siapa? Di sana ini tuh bisa berbuat dapat tuh ya lah, bang, nunjep. Orang itu tuh buat berkondak itu sama camat tuh. Camat karya. Ah, bukan, camat Keriron Walumu. Ini yang kata orang uturan nunjep ini. Wah iya, anu camat lah. Udah nyor, udah gua mah. Ini turunan Nunjleb. Ini turunan Nunjleb. Iya, di sini turunan Nunjleb. Jadi maka riwayat, ada riwayatnya. Jadi kalau kita ke situ tuh nyolok dulu, lape-lape gue nyebur hilang sama siapa di lape gue. Abangnya bisa nelfon ke orang gua. Ya hilang. Enggak ketemu emang. Enggak. Itu ada di anu kali dalam lumpur. Kayaknya. Kalau ada cari masih 100 200 ribu. Iya. Yang bisa gambar anak, yang bisa YouTube. Tuh. Isak Lampung mulut ya. Jatuh ke situ ya. Empat. Dadah. Resepan main di sawah ah. Iya. Oh, enggak. Mundur bang. Iya bang. Lah. Iya ini. Ini mau dimasak kapan? Kapan ya kalau ada timpalannya. Udah ada timpalannya. Apa nih gituan gue udah enak banget bang. Enak banget di oseng dong. Iya. Udah kemarin kasih cabai bawang garam ya. Iya. Itu udah mantep. Oh, iya. Sedebet ah. Tinggal metikin enak banget mah. Iya tinggal metikin dia. Beres buat ah. Enak. Di harus dibosin. Pokoknya ini di sawah aja gue udah enak banget ini ya. Orang keduranan. Baik banget dia mah. Iya emang baik banget dia mah. Saya gue kenal. Iya. Ada gobok ya ambil aja. Iya. Oh, gila. Mantep buatnya tuh. Iya lah tuh. Tinggal dioseng-oseng ruang ini. Iya. Kalau ada tambahan. Iya. Kalau tambahannya mah lebih enak lagi ya. Enak banget. Dah nggak ada jembatan pisan. Ilok gua kudu loncat. Lah di sini memang kagak ada jembatan ya bang, kagak ada yang naruhin. Mang Bos ini. Iya udah lompat dah kalau misalnya bisa mah bye-bye kan jubrak. Iya. Lumayan dah bisa lompat mah. Iya. Dah. Apa benda? Lah gue bentaran keringet banget. Apaan? Lah ini kita udah dapet banyak tuh. Capek banget. Wah, elah deh. Capek ngapain? Kaki begini nih. Ya ilah baru bangun lik-lik doang. Payungnya mana ya? Oh. Sore-sore pada nyari ini buat lauk. Nyari ciput, nyari genjer. Oh. Shooting mulu. Hum, udah hum bini lu tuh sampai nyari air bayaban. Dari laut, Hum. Ya. Buang. Hmm? Angin Iya. dibangun rumah ya. Enak buat kalau misalnya habis capek-capek langsung ngaso di gubuk. Iya, ngasong di gubuk kinyasong. Iya. Ada Oh. nikmat banget udah. Nikmat banget ya. Dari udah delak lah, udah delak. Heeh. Mau ngambil genjer, ada si Butet nih ono. Ntar lu dah. Tuh. Ini kan ono no yang ada ngitir aja no, yang bunyi no. Oh no dia no ngemelipir raya. Iya, tega banget kita ditinggal. Iya. Penuh perjuangan. Nggak murun lah. Takut nanjak nggak bisa tuh ya.